Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen kami kam perpulungen i japa pe kam ringan. I bas wari Minggu enda, kenca kita mengikuti pekan doa si enggo silakoken i bas inganta kerina, bengket me kita ku bas perenungen Kata Dibata, janah wari enda silakoken kami enda lakon persadan si badia. Perpulungen si ihamati kami ras si kelengi kami, si gejapken ras si pepayo i bas kegeluhenta. I bas kita ndalani kerina kegeluhen enda, mbelin tuhu-tuhu penampat Dibata si hadir man banta, si erbahanca kita ngasup, si erbahanca kita megegeh ndalani kegeluhen enda. E maka i bas wari Minggu enda, tole kita ersikap lako banci persiapenta menyongsong perenungen Kata Dibata si menjadi palas perenungenta kerina. Mari kekelengen kami radu ras kita kerina. Kita meminta pertolongan dan kuasa doa itu berkuasa man banta, gelah i bas perenungen Kata Dibata enda, kita semakin dimampukan untuk memahami dan melakukan kebenaran firman itu sendiri. I bas pertoton ersada kita. Keleng atendu si mbelin, Tuhan, igejap kami, inanami kami. Kerikel kegeluhen kami ipetunggungndu. Malem kal ate kami ndatken keleng atendu. Megegeh kami, Tuhan, arah kuasa si iberekenndu man kami. E maka tole ate kami merenungkan firman Tuhan sebagai wujud kerinduan kami tentang perbuatan Allah yang ajaib dan luar biasa. Ajar kami, Tuhan, memahami pendahinndu i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda, Minggu tanggal 8 Juni 2025, e me kap Minggu Pentakosta si pemena, e me wari nusur Kesah Si Badia. Invokasiota wari enda e me kap, Yohanes mperidiken alu lau, tapi piga-piga wari nari kam iperidiken alu Kesah Si Badia. Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 5. Si menjadi ogenta minggu enda, Kejadin pasal 1 ayat 1 seh ku bas ayat 2. Janah si menjadi khotbah, Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 12, ogeken kami man banta kerina. Asum wari raya Pentakosta, pulung kerina kalak si tek man Tuhan Yesus i bas sada ingan. Paksa si e rempet lit sora terbegi reh i langit nari, bagi sora angin rembus erdeso. Sora ndai ndemi rumah ingan pulung e. Kenca bage lit idah kalak ndai tempa-tempa bagi dilah api merap ku jah ku je, encinepi ia sada-sadai. Kerina si pulung e dem alu Kesah Si Badia, janah ngerana ia i bas cakap si deban, bagi ibere Kesah e ia ngerana. I Jerusalem nterem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni enda nari. Asum ibegina sora e, rehen ia, mamang kal atena sebab i bas cakapna jine rasul-rasul e ngerana. Mamang kal atena e maka nina, "Ma kin kerina si ngerana enda kalak Galilea? Engkai maka ndia maka sibegi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak? Kita i Patria, Media ras Elam nari, i Mesopotami, Judea ras Kapodokia nari, Pontus ras i Asia nari, i Perigia ras Pampilia nari, i Mesir ras taneh Lubia deher Kirene nari, piga-piga kalak i bas kita i Rum nari. Kalak Jahudi ras kalak si deban si enggo ijahudiken, janah piga-piga kalak i bas kita i Kreta nari ras i Arab nari, amin bage gia kerina kita megi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakoken Dibata." Kerina ia jengang dingen mamang atena janah nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Kai ertina kerina enda?" Cibarendam Kata Dibata si iogeken kami i bas wari Minggu tanggal 8 Juni enda, alu tema Dem alu Kesah Si Badia. Mejuah-juah ras syalom man banta kerina, nande bapa turang ras senina. Berita mejuah-juah i bas kami nari, mejuah-juah ka kam kerina i bas penemani Dibata kegeluhenndu. La kurang sada kai pe kita i bas lias ras kekelengenNa si mbelin ngarak-ngarak kita kerina. Perpulungen si hamati kami ras ikelengi kami, dem alu Kesah Si Badia. Berarti i jenda mengacu kita tentang dipenuhi. Adi kita ngenen kata enda, tentu lanai asing man banta. Segala sesuatu i bas kegeluhenta enda, e me kap kehidupan yang kosong. Seperti air yang sudah penuh di bak, tentunya bak tersebut awalnya kosong, janah pe genduari idemi. Berarti, adi idemi i jenda, konotasi katanya adalah dari yang tidak berisi menjadi berisi. Bage pembahasan kita tentang idemi alu Kesah Si Badia. Engkai maka idemi? Karna pendahin Kesah Si Badia e la tanggung-tanggung belinna, efekna, tah pe dampakna ku bas kegeluhen kita selaku kalak si tek nandangi pendahin Kesah Si Badia e. I bas minggu enda, e me kap Minggu Pentakosta. Tentu i jenda kita memahami sada istilah bahwa Pentakosta enda si pahami bersama, e me kerna wari pe-50-ken kenca Paskah. I ja nusurna Kesah Si Badia man ajar-ajar Yesus, ketika ajar-ajar Yesus enda sanga pulung i Jerusalem, sue ras pedah Yesus ketika Ia nangkih ku Surga, "Tetap kam tading i Jerusalem." Guna ngaloken nusurna Kesah Si Badia, enda banci sibandingken i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2. Jadi, i bas nusurna Kesah Si Badia enda, itandai alu fenomena si terjadi, e me kapen, uga enda angin si meter, bagi dilah api, enda ncinepi para murid ras pe ajar-ajar ngerana i bas erbage-bage bahasa, dingen enda banci iantusi erbage-bage bangsa si lit i je. Jadi hari Pentakosta enda, enda sada pemahamen kelahiren gereja Kristen. Karena sejak murid-murid mulai bersaksi secara terbuka, nterem kalak si tek man Dibata. Terbentuk gereja-gereja si nggeluh i babo doni enda arah pendahin Kesah Si Badia. Jadi adina sinen i bas bahan renungenta enda, Kisah Para Rasul ntah pe Perbahanen Rasul-Rasul pasal 2 ayat 1 seh 12. I jenda ngerana kerna nusurna Kesah Si Badia ncinepi ajar-ajar Yesus. Adi sipepayo i bas ayat 1, persiapen-persiapen rohani bage ka pe kinirsadan ukur i bas wari Pentakosta enda, e me kalak Jahudi ngataken enda wari raya panen, di mana para murid juga bersatu dan berdoa seperti iperintahken Yesus. Bandingken Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 4 ras ayat 14. Enda me bentuk kesiapen rohani ajar-ajar. Enda me sada tanda supranatural. E me kap angin meter melambangken kuasa ras pe kehadiran Kesah Si Badia. Lidah-lidah api menggambarkan kemurnian, kuasa ras penyucian. Kerina kalak secara pribadi menerima kehadiran Roh Kudus. Bage pe iangkatken i bas ayat 4, kekelengen kami, adanya kepenuhan Roh dan berbahasa. Kerina kalak si pulung e idemi alu Kesah Si Badia. Mulai i bas kata-kata nari, i bas ia ngerana i bas bahasa-bahasa si lain, artina bahasa manusia sesungguhnya yang dimengerti oleh para pendengar dari berbagai bangsa. Enda artina manifestasi karunia glosolalia ntah pe bahasa roh yang di dalam konteks kita bukan bahasa roh pribadi, tetapi bahasa manusia asing. Ayat 5 seh ku bas ayat 11, i jenda teridah uga reaksi kalak si nterem, si dapat memahami, si ngangkai dari kai si ibegina, janah situasi i Yerusalem yang dipenuhi oleh orang-orang Yahudi diaspora dari seluruh dunia reh ku je guna ngerayaken Pentakosta. Kerina si reh e bicara ia sengget megiken para rasul ngerana i bas bahasa ibu mereka sendiri, enda me bukti daripada Roh Kudus ntah pe Kesah Si Badia menembus batas bahasa dan budaya, mempersiapkan dalin bagi pemberita Injil ke segala bangsa. Mereka mendengar perbuatan-perbuatan besar si ilakoken Dibata. Bage ka pe adi sipepayo, i bas ayat 12, lit je terjadi kebingungan dan keheranan tentang makna semua kejadian yang ada. Enda me si jadi jembatan man Petrus guna berkhotbah. Enda seterusna menghasilkan pertobatan ribuan orang. Adi siterusken ngogesa ayat 41. Berarti kerina tanda-tanda sengget secara supranatural si isaksiken kalak si nterem si pulung e melanjutkan pendahin para rasul untuk menyampaikan kabar sukacita, kabar keselamaten si ulihna e me kap robah ntah pe pertobatan. Luar biasa kekelengen kami erpalasken kata enda. Bage ka pe i bas bahan ogenta, i bas kitab Kejadin pasal 1, ayat 1 seh 2, enda me bena-benana segala penciptaan i bas doni enda ijadiken Dibata. Enda isuratken man bangsa Dibata, gelahna kenca ia ndarat i bas taneh perbudaken nari, bangsa enda nandai Dibata si njadiken doni enda kerina jadi penguasa nandangi doni enda. Bangsa enda ipedarat membukaken cakrawala berpikir, gelah bangsa enda nandai alu payo kerna Dibata si njadiken sinasana, si ngaturken sinasana, alu kuasa ras pe sumber kegeluhen si iberekenNa man doni enda. Bage ka pe adi sipepayo i bas Kisah Para Rasul, ntah pe Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 5. Enda ipeseh kerna uga Yesus si enggo keke e man murid-murid Yesus, janah enda ipeseh sope denga Yesus nangkih ku Surga. Yesus mempersiapken para murid i bas peristiwa Pentakosta, saat Roh Kudus tercurah bagi mereka, digenapi me kerina janji ras penyertaan Yesus nandangi ajar-ajarNa. Janah i jenda me itegasken man kalak Kristen, bukan tentang pertobatan saja, melainkan tentang kegeluhen di dalam kuasa Roh Kudus. Baptisan Roh Kudus adalah pengalaman memperlengkapi pelayanan kesaksian demi pertumbuhen kiniteken i bas kegeluhen manusia. Jadi alu bage kekelengen kami, ibabai kita ku bas sada perenungen si bages, melalui bahan khotbah, melalui invokasio bage ka pe ogenta bas minggu enda. Mbelin kal peran Kesah Si Badia i tengah-tengah kegeluhenta. Benang merah menyatukan ciptaan, keselamatan, dan pengutusan. I jenda teridah uga enda ijadiken sinasana kerinana tetap ersada, ikendaliken nggeluh i bas keselamaten ras pengutusen. Enda teridah i bas telu benang merah si menjadi perenungenta wari Minggu enda. Jadi, kai si penting si menjadi gelementa? Si pertama, harus siakui bahwa Dibata adalah sumber segala sesuatu. Uga Ia njadiken doni enda dari kekosongan menjadi kerina kesempurnaan, dari yang tidak ada menjadi ada, dari kekacauan menjadi hal yang memberikan makna, creatio ex nihilo, sempurna pekerjaan Allah dari penciptaan yang perlu kita imani dan jaga keberlangsungenna. Si peduaken, harusna kita membuka diri, gelah kita idemi Kesah Si Badia, gelah banci pemelihara hubungenta ras Kesah Si Badia melalui pertotonta, melalui Kata Dibata, ras kesetiaan dan ketaatan menjadi fokus kegeluhen i bas kita kerina. Si peteluken kekelengen kami, nggeluh kita sebagai saksi Dibata, sebagai saksi pengutusen si harus silakoken ras sialoken i bas kegeluhenta. Kita ipengasup arah Kesah Si Badia, si ndemi kegeluhenta, sehingga kita mampu menjangkau jiwa-jiwa hidup dalam keselamaten si enggo ipadanken Dibata. Enda me Kata Dibata sebagai palas perenungen si imani kita. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami bas lias ate ras keleng atendu, Tuhan. Pimpin kami mengimani pekerjaan, pimpin kami hidup dalam kebenaran Roh Allah dan pengutusan kehidupan kami. I bas Kristus kami tetap erpengarapen man bandu. Amin.